Locual mi ta kere cu ta refleha e gobierno actual ta e cambionan. Bo tin e presupuesto y locual ta refleha e maneho y e vision di e gobierno nobo ta e cambionan. Y si bo wak e lista di cambionan tambe riba inversionnan, caminda cu ta pone placa pa, por ehempel, un MFA na San Nicolas, ta pone placa pa un renovacion di bario De Vuijs, ta pone placa pa un renovacion di bario di Bushiri, ta pone placa tambe pa un renovacion di scolnan, manera Beatrice School, Juliana School. Bo ta mira claramente cu un punto hopi importante, manera MFA na San Nicolas, ta pone fondonan pa esaki. Esey ke men cu e gobierno aki tin un otro enfasis cu e gobierno anterior. Mi tin cu bisa den tur sinceridad cu locual ta refleha den e shete ocho añanan cu a pasa, ta un maneho hopi basa ariba e presupuesto y riba impuestonan. Ta tin hopi aumentonan di impuesto, manera BBO bai di 3 pa 6, despues 7, despues nos a introduci un 7% mas na frontera, pero no tin un vision caminda cu ta acopla e entradanan adicional aki na con nos ta comparti nan cu nos comunidad, con nos ta percura pa esnan di menos recurso haya un sosten. Pasobra ora bo subi BBO di 3 pa 6 pa 7, esnan cu ta paga p'e ta sufri y bo mester purba di yega na compensa nan bek pa e aumentonan aki. Y esey no a tuma lugar e ultimo 7, 8 añanan y e presupuesto aki ta refleha e cambio di pensamento ey cu tin entradanan adicional ta drenta cu impuestonan. Nos a bisa hopi specificamente tambe cu e impuestonan ey mi a purbe na 2009, 10, ora nos a drenta BBO ta na 3%, nos a bahe na 1,5% pa yuda e poder di compra, pero e no a refleha den prijs. Ke men e biaha aki, tanto AVP como Futuro a decidi cu en bes di baha un BBO, anto si e comerciante no bahe, gobierno ta perde entrada, pero e pueblo no ta mira e efecto di e bahamento. Nos ta prefera di usa e placa extra ey pa nos duna e pueblo direct. Y p'esey e diferente toeslagennan cu nos ta introduciendo. Otro siman ta entrega presupuesto segun e minister di Financiën. Tin algun detaye cu lo bisa nos cu pueblo mester ta pendiente di esaki den e presupuesto ey? Sigur, ta bay tin un otro 60 miyon pa locual ta mehoracion poder di compra. Nos tin un rapport di Amsterdam riba koopkrachtverbetering, caminda cu nos lo sigui haci e ajustenan pa locual ta nos pensionadonan. E biaha aki, mi tin cu bisa den tur sinceridad, nos lo enfoca ariba e pensionadonan cu tin un AOV so, pasobra tin pensionado tin mas pensioen. Nos lo enfoca riba e grupo ey pa nan haya un aumento adicional. Nos lo enfoca tambe ariba e minimumloon, e rapport ta papia di e espacio cu tin mirando e economia di Aruba, mirando cu e minimumloon a keda hopi aña atras, cu e minimumloon mester conoce un aumento mas grandi cu just un correccion riba inflacion. Pero esaki ta un tema cu nos ta bay, cu e rapport aki nos ta bay den un dialogo cu gremionan comercial, gremionan sindical, so nos ta kere un decision asina caminda bo ta bay subi minimumloon mas cu unicamente e cifra di inflacion. Ta un tema cu mester di, en todo caso, un acuerdo riba dje nacional, y pero nos ta kere si cu e tin espacio economico pa haci un aumento di minimumloon cu ta mas cu just correccion di inflacion. E otro aspecto ta dos tema cu nos ta kere cu ta importante. Hopi famia na Aruba, un di e puntonan cu ta pisa ariba nan gastonan mensual ta e kinderopvang, locual bo tin cu paga na crèchenan, y nos ke bin cu un modelo di un toeslag cu ta yuda famianan di cierto entrada cu un asistencia financiero pa yuda paga pa e kinderopvang. Se yama kinderopvangtoeslag. Nos ke bin tambe cu un toeslag pa yuda paga huur. Nos ta mira huurnan ta birando hopi caro na Aruba. Nos ta kere cu un yudansa pa famianan di cierto entrada atrobe cu nos ta yama un huurtoeslag ta bay yuda. Tur esakinan nos ta creando espacio p'e den presupuesto 2026 y dependiendo di con nos desaroyo di prijs di energia sigui, eventualmente un energietoeslag tambe.